Enw fi di Mari Hughes ac... Iola Edwards. A dyn ni'n byw yma'n hyn golwyn hefo'n merch 8 oed Elsie a mab 2 oed Griff. Yn wreiddiol o Lansannan, yn amfodus, dyn ni wedi bod heb medru prynu yn Llan, wedi trio sawl gweithio dydan. Oedden ni'n rhentu yn y pentre, o ti efo busnes... Peirian yn amysyddol. O'n i'n employo 3 un apprentice a 2 part-time. Ac oedd y busnes yn tyfu, dyn oedd ni eisiau le fyw, ac oedd eisiau ehangu. Oedd o'n, ie, tor colonis, oherwydd oedd ni dal angen tŷ, o'n i'n rhentu, o'n i dal angen tŷ, do felly o'r rhaid ti rhoi fyny dy fusnes er mwyn cael swydd i ni fedru prynu tŷ. Ac ar yr amser oedd Covid yn digwydd o prish o tai, oedd ni jyst yn edrych ar tai bob dydd, right, mwyn mynd. Mwn o'n mynd yr eich, ac tai'n mynd fel yna. Ac o'n i'n siŵr pres yn mynd fyny a fyny'n don. Ac o'n i'n meddwl, oh gosh, i ffeindio swydd, ti wedi gorau mynd. Dwi'n gweithio'n Lloegr o'n, sydd gair. Ia, dwi'n gorau rhoi gorau iddi fynd i weithio'n Lloegr. Ai di beth newid oedd? O'n i ddim yn cyntaf oedd? Na, oedd o fewn, dwy ddynedd y hanner? Nath tri teulu cael ei effeithio gan busnes tai, felly ni oedd y trydydd. Rhwngthyn ni, so mae'r tri teulu wedi gorau gadael Llansannan, rhwngthyn ni fy naw blant wedi gadael. Naw blant o potensiol rei yn yr ysgol, rei potensiol, oedd yn mynd i'r ysgol. Chos ar y funud, oedd na ddim cyfledd yn unna. A fyny mae'n mynd nôl i Llansannan, mae plant mae'n ysgol, mae Elsie Bodalaw ac dyna ni iddyn ni wan. Ac y teuluodd eraill, so unwaith mae plant mewn ysgol yn gynradd, mae'n ymsetlo, ti'n mynd i just symud nhw eto. To, cofyn ni'n gysympio hefyd gyda'n cash buyers, 50 grand dros yr asking price cash. To, am ti teulu'n llan, cwpl di ymddeol. To, cofyn ni profiad i gyd o hynna. Mae dda bod hyn cynghored i cychwyn cynnyddu'r trethu er mwyn lefelu allan ail gartrefi a cartrefi ha. Ond di hynna ddim yn digon, mae hynna jyst rhan o'n y ffordd.